Uu, uu. Massakkut. Uu. Uu. Tungavik. Okay, okay. Ja. Sismasummalo. Naammaviuk. Ja, aallartippoq. Galaaska News aallartippoq, isiginnaarluarisi, uanga Holly Nivinimik ateqarpunga. Uanga Evelyn Lopez. Nå, tassa, qinersineq. Nå. Tassa uagut kanalerput taamaalaartarami ila, ajoquteqalaartarami. Så, ja. Ja. Så. Iluarsuaq, iluarsuaq. Ja. Ja. Nå, Evelyn. Ja? Qinersineq aallartinnakasseqaaq. Ilumut. Ja. Sapaatiummat qineqqusaarneq siulleq. Illit qanoq taanna isumaqarfigiviuk? Nipi. Ja. Illimmi? Aamma. Ilaanni imaalaartarlunga. Uu. Kisianni, jo, jo. Ja. Pissanganarput, aallartileruttorput, suli ingerlaarlualeruttorput. Aamma soorunami maani malinnaassaagut. Ilumut. Kikkunuku qineqqusaartut? Ila, kikkunuku qineqqusaartut. Immaqa taakkartoriarutsigit tassa Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit, Atassut, Naleraq, massakkullu aamma nutaaq qulleq peqataappoq. Tassami nutaat eqqartuleruttoratsigit. Aamma allat nutaat ukua. Isumaluttut partiiat, uppertut partiiat, taavalu aamma siulitta partiiat, suliumanngitsullu partiiat. Taakkua aamma qineqqusaarput. Okay. Ja. Immaqami taakkua qineqqusaartut takunikuunngitsagut siulliit. Ja. Takuleriarutsigit. Ja. Aha. Angajoqqaama soqutiginngilanga imissagaminngooq kisimiissuunga ullut tamaat. Ja. Kisimiittarpunga nerisasaraluakka imertarpat meeqqat allatut sorisarpakka angajoqqaavit qiimallutik qungujulallutik anaarsorunaavanga taamaanngikkaanga immaqaku takukukkusut ataatavit kiaroornartoq uanni tasaneruai qanormi taava perussaanga angajoqqaakka assigisappakka aaqqatusaalarsinga perorsalaarsinga oqarfigisaraluarpakka uneqqullugit kisianni tusaanngilaq tusarusunngilaq meeraagamagooq oqartussaanngilanga meeraagumami kisimiissuunga. Jo, jo, jo! Christian Carlsenimik ateqarpunga. Qineqqusaalerpunga suliumanngitsoq partiianinngaanniit. Ja! Anersaaq qaagit. Taku. Takusinnaavassi, takusinnaavasi nunasiaataanitta kingunera. Tassa uanga Pivik Nattoralimmik ateqarpunga. Siulitta partiianinngaanniit sassarpunga. Siulitta partiiata qiterivaa tassa uteqqinnissaq kinaassusivitsinnut. Maleriarsinga. Tassa maanga. Inuit uaguusugut. Tassa generationerpassuit aataga, aanaga, aamma angajoqqaakka tamarmik politikeriviupput. Tamattalu Siulitta partiianinngaanneerluta. Taamaammat uanga ingerlatitseqqiillunga sassarpunga. Tassa qineqqusaarutima ilagivaat qimussinik tarsartalernissaq. Taava aamma qineqqusaarutima ilagivaat nannut atisatut atuinnarnatigit kisianni aamma hiisterilersinnaallutigit. Assaa ilaa ingasak. Siulitta partiianinngaanniit qineqqusaarutiginiarpara. Inatsisimik siunnersuissaagut maani nunaqavinniaraanni puisit amianik atisaqalaarnissaq taavalu minnerpaamik nalunngittariaqarpat aattuineq suugaluarpataluunniit puiseq, nannut, tuttut taakkua aattorsinnaasariaqarpatit. Ajunngilaq. Aallartereerpugut. Ja. Ja. Aamma taamatut qineqqusaartoqarsinnaavoq. Ja. Ja. Paasisaqarpit? Ja. Ja. Siulitta partiianinngaanneersoq taanna taperserpara, qimussinik tarsartalernissarput. Ja. Pissanganarpoq. Ja, malinnaaffigerusussavagut partiit. Yes. Torrak. Taava qinersisoqarmat kingullermik kisitsisit pivallaartinnagit tallimanngormat aallakaatitassiaq DR2-minngaanneersoq takugatsigu. Aalassalaarpugut. Ja. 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 Taavaana maluginiaratsigu DR imaluunniit qallunaat ititsiat annernalaarpasittoq taanna bloktilskud. Naa. Ila annernarsimagunarami. Taava uagut inuit anniartut nuannarineq ajoratsigit ikiukkusukkatta. Ilumut. Ja. Taamaammat nunarput aalajangernikuugami qallunaat ikiorusullugit bloktilskuddimut akiliisarneranik ikiorniarlugit. Ja. Ja. Tassa aana takusinnaavarsi, qanoruna katersuiniaatitsineq Danmarkimut bloktilskuddimut akiliisarneranik tapiisarusukkussi aana 0000. 5 kronimik tapiillusi, tapiisinnaavusi. Ilumut. Ja. Tassa imaakkami ukiumut qallunaat gennemsnitligt kateriitillugu 2,76 kroner, eller 3 kronertaramik inuk ataaseq. Taanna, ja, annernarsimagami. Ja, ja. Itinnguat. Itinnguat. Taavalu, nuannaqutigilluinnagaanik. Kims Chips peqatigalugu hjælpepakke, aamma Danmarkimut najugaqartunut tamanut. Ja. Nassiussiniarpoq tassa issiavik sidepude ingikkaanni ititit annernannginnerussammat. Ja. Ilaapajuk. Tassa taanna 5 kroniinnaqarpoq. Naamik. Taannaana akeqanngitsoq. Taava akeqanngimmat tunissavaat Kims Chipsi peqatigalugu. Aa, atagu. Ja. Taavalu bokseboltikasik kamassaqaraangamik tilluuttarsinnaasaat. Ja, ja. Så, nå. Ajunngitsuliortorujuuvugut. Nå, uanga paatsoortunga. Ja. Qanga kingu. Ippassaq. Illimi. Atagu. Naamavara. Nå, taavalu aamma, hej, tapersersuinitsinni takutipparput aamma misissuinerani qaammatit 12-it kingulliit Danmarki nummer 4-nngorsimasoq racistiunerpaatut. Åh, fireannaq. Kisianni aat nummer 1-inngornissarsi. Tapersersorpassi. Qanilliartuaarpoq. Qanilliartuaarpassi. Ingerlarsuinnaritsi, taamatorluinnaq. Ja. Nummer 1-inngussaqarpassi. Ja, sapinngilarsi. Ja, ja. Taava ila pissanganarpoq aamma ineriartornerput. Assorsuaq. Taavalu oqartaa nunarput namminermi atamiguutigivoq ukiut qulit 20 qaangiuppata. Who knows? Imaannarluni. Naamik Danmark taamanikkoornissaa. Aa, nakatik. Aa! Tullu! Inequnaq. Aa, ihu. Ilaannikkut aamma kisianni puigulaartaramikku qallunaat. Sorsunnersuup nalaani. Ja. Sorry. Uagut inissisimanerput nunatsinni uagoqanngitsuppat tyskisut oqalussimassagaluarlutik. Ja. Ja. Taamaappoq. Kisianni ajunngilaq. Tapersersuingaarpagut. Eqqaamallugu tapiiniarussi qallunaat ititia annerninnginnerussaaq. Aamma taanna torralaarpoq Kims Chipsip suleqatigalugu. Ilumut. Tunisinniartut. Neriussaagut iluaqutaassasoq. Suu, Kims. Ja. Tassalu taava aamma. Misissuilaarnikuuvugut. Tassami. Inunnukarluta. Apersuinikuuvugut, paaserusukkatsigut, nå, qanoruna inuiaqatigiinnguagut illoqarfimmiittut eqqarsartut. Immaqa taanna takulaarutsigu. 11. marts qinersilerpugut, qinersisuit? Aap. Eqqarsaatiginngilara. Malinnaanikuunnginnama eqqarsaatigeraara qinersissanerlunga. Soorunami. Ilimanaq. Sooruna? Naluara. Immaqa siunissami aalajangiiseqataanissaanut. Allanngueqataasariaqartutut misigisimaguma qinersisariaqarpunga. Boy, usuupooqartarpit? Aap. Qanga kingu? Soo. Ha? Qanga kingu? Aatsaat selv. Naa. Ullumi qassinngorneq? Ullumi pingasunngorneq, pingasunngorneq. Ippassaani. Pooqarpisi? Naa. Tassa kista, paasissaaq. Kisianni tassa ila inuusuttut pooqartassaasi. Ja, inuusuttut pooqartassaasi. Tamatigut. Katikkus. Ja. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Kina qinerniarpiuk? Maybe Mutte. Suli naluara. Politikerinik kina inequinerpaaviuk? Inequisaqanngilanga. Kikkiingamik. Naa, kisianni maannakkut immaqa eqqarsaatigisinnaavara inequnarnersiussanerlugu. Ja. Mutti inequiviuk? Naa, uannut tulluanngilaq. Inuusunnerit sammisarakkit Mutti utoqqaanermi. Assi nassalaarnikuuagut takussuatit. Aajuna siulleq. Uanga inequnngilluinnangara. Immaqa. Ila. Takusinnaava? Siulleq aamma ajunngitsorujussuuvoq. Tassa taamaakkami. This is una ilinnoorpaa. Inequnaq kisianni anaanarpasilaarnermut. Yeah, I agree. I agree. Naamik. Naamik paasisinnaavara. Sunartaajuna inequnngigit? Immaqa kiina. Aa, kiinannguami. Inequnartunik takunngilatit. Suu, takusaqaanga. Naggataallu. Isummat allanngorparput? Naamik, allanngunngilaq. Taakku tamarmik uanga isigisakka tamarmik immikkut pinnissuseqatassami. Isikkortit isikkorinnarpaat kisianni imatut allanngunngilaq isumaga. I like that. Nuannarivara inequnaq isikkua naalerpasilaartoq. Kingulleq? Naamik. Aallartippugut. Ja. Tusuumaanaarsunga. Apersornikuusugut. Nå, ja, ja. Illit kina Illit kina inequnngaajuk? Soorlu politikerini. Ila, kinator? Illit? Pele Broberg. Okay, okay. Taava, tassa massakkut kisitsisit misissuilaarnikuuvutit illit. Ja. Ja. Qinersineq kingulleq kisitsisit qanoq innersut. Ja. Qanorooq. Illit pigivatit. Ja. Ja. Misissornikuunngilakka. Nå, okay. Tassa imaakkami, qinersineq kingulleq Atassut 1879-inik qinerneqarsimavoq. Ja. Taava Demokraatit 2452. Inuit Ataqatigiit 9911, Naleraq 3249-nik. Taavalu Siumut 7971. Kakkaak. Ja. Taava massakkut qinersilerutta. Pissanganarpoq aamma kisitsisit taakkua qanoq nikissimatigissanersut. Ilumut. Ja. Ilimagaara uanga annertuserujussuassasut. Neriuppugut immaqami illit massakkut inuusuttunut kajumissaalaaruit qinersinissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ilumooqqissaarputit. Inuusuttoqatikka tamaavitta, inuiaqatigiillu tamaavitta kalaallit. Qinersisinnaatilluta qinersissuugut massakkut pingaaruteqarnerpaaffianiikkami. You know? Ja. Ilumoorputit. Taavalu aamma malinnaaffigisaqarpugut. Uummami. Arnamik immikkuullarissumik. Taanna immaqa takulaarutsigu. Aa, qanoruna ateqartoq taanna? Claire Von Jensen. Claire Von Jensen. Imaakkami kalaallit nuannarilaartaramikku ila healerisut, clairvoyantit, something, something. Ja. Pulaartoqartussaavoq ullumikkut kinaana pulaartoriniarpara. Kassaaluk. Kassaaluk. Atagu takulaariartigu. Aha, massakkut qassinngorpa? Uha. Aap. Takannaaluk. Qanormaa, takannaaluk. Ja. Hej. Hallo. Hallo. Tamassa. Qujan. Tamassanguaq. Takanna. Uannut. Ilumut takannaaluk illit takannaartarpit? Tassa eqqarsaatigalutit immaqa vitamiinimik atorfissaqartitillutit. Aamma kaarneq akornanniilluni imaannaanneq ajorami. Ja. Soo. Makkua nukinnik katersisarput. Tassa. Qujanarujussuaq. Nå. Ullumikkut sooq maaniippit illit? Nå. Tassaana ataatama qatanngutaata aanaavata illooraata paniata ernera. Okay. Okay. Ja. Taava nunarusukka. Ja. Taanna pillugu massakkut? Tammaavillugu tammarput. Okay. Ulloq qassissaa? Immaqa qulinngillugu. Okay. Ja. Qaninnermik qanittuararsuugakku asasullugu. Ja. Nunarusukkalu. Nalunngilat maani uanga silarsuanni maaniikkaangatta. Tarnit imaattarpakka: Qaasunnguaq, Qaasunnguaq, qaagitsi. Taava, massakkut. Taava massakkut soorlu pineqartoq ujassavara, taava imaassinnaavoq malugilaarit. Ja. Taava tassa uteqqilaaruk. Qanoq? Kinaanersoq? Ataatama qatanngutaata illooraata anaanaavata. Massakkut peqatigalunga sequnngilaassaatit. Sequnngilaq? Ja, sequnngilaq. Massakkut? Ja. Taava peqatigissavarma eqqarsaatigiutigalugu. Ujakkat. Okay. Qaasunnguaq. Qaasunnguaq qaagit. Assut sunaana. Tassa takuuk manna katersortarfiugama. Ersissanngilatit. Manna soorlu eqqarsaatigissavat tarnip katersortarfiat. Soorlu. Nuannisarlutik. Maani nuannisarlutik maaniittarput. Taava nipaarsaalaartaqarput. Ujarlerniartugut una. Tassa massakkut sequnngerpugut. Ila. Qaasunnguaq, qaasunnguaq, qaagit, sumiippit, ujarpakkit. Assut nassaarujuminaatsippara. Sooruna. Qanoq. Qaami iteriarit. Saasakka. Ja. Okay. Takannaalu. Nassaarivara. Nassaarivara. Ja. Sumiippa? Taavaana. Aap. Aap. Ullut qulingiluassaat tammanngilarooq. Kisianni. Takkalarit. Aap. Ullut pingasut. Sinereersimalluni efterluni una. Uumava? Ja. Uumava? Ja, uumavoq. Ullut pingajussaa festersimalluni kiisami makippoq. Tassa taamaattara. Huh, naak kiaguleraluarpunga. Uumava? Ja. Uumava. Naa, asulersuaq taakku, asulersuaq ernumavugut. Utaqqilaarit. Ja. Sumiinnerlu paasissavarput. Ja. Ja. Blok 4-mi. Blok. Ja. Angutaatikorsuani immaqa aasiit utersimavaa. Okay. Ja. Kisianni tassa ullut pingajussaa party, party uaatilaariarluni una sinisimalluni itertoq. Uma imminut pikkorigisunga aatsaannguaq arsuleqqasut itertikkiga. Kaa, taamalugivaat iterlunilu. Illit. Tassa malugisinnaavara aamma illit pikkoreqaat. Illippajuk. Ja. Uerivunga. Ila. Ja. Tulliani sunaagaluarpalluni ajornartorsiutit. Ja. Apeqqutit. What the hell? Ja. Maanngaannissaat. Uagut tarnillu maani toqqissisimanarpugut, orniginaq aqagu. Kisianni ersilaarpugut. Ersissanngillat. Kisianni soorlu anileruit, nulutit assilaarumaarpatit ilaanni qeerleraasarami. Kina? Angutitai. Oh, ja, okay. Men qujanarujussuaq. Illinnguarlu, illinnguarlu. Qujanaqaaq nassaarigipput. MobilePay. Ja, taakku. Aa, ja. Ikani. Illit størrelse sorliit atortoq? Massakkut nalulaarpara puallarnikuugama. Ja. Ja. Tassa Claire Born Jensenipajuk artuleqqasunut allaat itertittarsimavaa. Aa, takannaaluk. Aa. Pulaartorisimagaanni takannaaluk. Ja. Malinnaaffigerujussuarput Claire Born Jensen. Yes. Taava aamma nutaarsiassaq kingulleq massakkut ullumikkut. Folketingi, folketinget.dk. Nutarsarsimagaat takuiuk? Nå. Nej. Imaakkami. Folketinget.dk kalaallisut savalimmiormiutullu nutsersimagamikku. Torrapajuk. Ja. Tassa uani takusinnaavat allaqqavoq folketinget.dk. Taava allaqqagami Folketingi. Folketingi kakkuunngitsoq. Oh. Pakatsissagaluarussi takugussiuk. Folketingi, soorlu, N-ittaqanngiinnarluni ekstramik folketingi.dk. Kalaallisut atuarsinnaavat. Yes. Ja, ja. Torrapajuk. Aamma kisianni una arnani marlunni malinnaavigisaqartugut. Unneqqarissorsuit. Unneqqarissorsuit. Ilinnut unneqqarinneq qanoq pingaaruteqartigiva? Uagut kalaallit pikkorinnerusaqarpugut immaqa ammassumik ittoorpallaarata unneqqarilluta aniatitsisarnissarput. Ilumut. Illummi? Tassa ilittoqqinnaaq pingaartippara. Atagumi unneqqarissuutigut immaqa takulaartugutsigit. Ilumut. Kukiga nupigakku. Suugavit? Oqarnian. Aamma ulloq ingerlaneranni. Uanga. 2 kilo katassimavara. Sukkut? Kiinanni immaqa. Qanormita katattarpagut? Orsuut. Ila orsummita sumut pisarpat? Soorlu. 2 kilo katassimagukku naak. Qanoq sua sumiippa? Ila. Immaqa nilerisarpagut. Uanga tusarpara. Soorlu, unnukkumaasut sinikkaangatta. Taava nuakoortarpugut ilaannikkut. Taannagu nuakoorput tassa orsut katatarput. Wow. Isumaqarlunga anaraangatta. Immaqami. Soorlu. Ippassaanimi anarpunga soorlu imaannarluni kakkaak. Soorlu taamarsuaq. Immaqa tassani katassimagiga orsukka. Ja. Anaraangavit aamma illit qullikoortarpit? Naa. Illit qullikoortaravit? Qasiliusattarami. Naa. Ja. Uanga anarlunga. Ullumi. Kukinnut pisoqarami. Oo. Unaanngitsoq. Naa. Uunga. Aatsaavigivissuaq inuuninni. Naamavit? Imaappunga. Soorlu. Ihhu. Oo. Analaarlu. Ja. Eqqornerlulaarlu. Eqqornerlulaarlu. It's cutie. Cutesy patootie. It's very cutie. Kisianni soorlu. Imaallunga, okay. Listinnut pivara. Soorlu. Eqoruttorlunga anamik uunga pisoqartoorluni. Illit misilinnikuuiuk? Naua kukeqanngisaani. Atussami immaqa. Ila angutaatigaluuna misilerarujoortugut. Stilling assigiinngitsut. Ippassaq stillinga atorlugu alla pussyfarterujussuarama. Oo. Soorlu. Nalinginnaasuminngaanniit nipitunerulluni. Taava. Allamut stillingimmut nuukkat nipangerpoq. Kisianni tupalaarlunga nipitungaarmat. So, relax, dude. Ilinninngaanniit anillakkaluarpoq. Annertunaarlu. Uanga misigigakku unnuaq. Illit qanga? Ai, uanga ippassaq. Oh my God! Pussy farties. Pussy farties. Pussy farties. Ilaami una assigiiffeqartartugut. Assut. Ja. Ja. Ja, Alaska News tamaanga killippoq. Pingasunngorpat tulliani qulingiluanut. Takuss. Nå. Ja. Sumiiffa.